Biarin aja ah. Emangnya lu gampang kalau lu ngomong begitu, ha? Kagak bisa. Kagak bisa bagaimana? Orang nikah aja bisa cerai. Aduh, Dok, lu jalanin dulu nape sih, Dok? Lagian kan nikahnya kagak sekarang. Tunggu lu selesai kuliah. Ah, kagak mau ah. Makanya lu harus kenal dulu sama perawan yang udah babe kawinin sama lu pada saat lu umur 5 tahun. Apapun alasannya, Ridho kagak mau, Be. Eh, Dok. bawa aja sama orang tua, Ridho. Jadi lu nolak? Lu kagak mau terima? Lu nggak dapet warisan dari babe. Babe mau serahin ke fakir miskin dan lu tidak boleh tinggal di rumah ini lagi. Bang, aduh Bang, sabar dong Bang. Masa sama anak sendiri begitu sih, Bang? Tuh, Babe mah gitu mulu. Ngancem kalau Ridho nggak nurutin Babe. Eh, pokoknya lu harus ikut apa kata babe. Kagak, Ridho kagak mau. Eh, kurang ajar lu. Bang, udah Bang, sabar Bang. Aduh, Bang. Ingat Bang anak sendiri, Bang. Sabar Bang, istighfar ya Bang. Bang, Bang, sabar Bang. Istighfar, Bang. Lu kudu tahu kenapa babe sama Enya ngelarang lu pacaran. Aduh, Nyak. Ayah kan bukan anak kecil lagi. Lagian, ya Allah, nggak ada salahnya kan Ayah pacaran. Ayah masih bisa jaga diri kok. Ayah kagak bakalan bunting, Nyak. Ayah masih punya iman. Nya tahu, Nya percaya. Cuman Cuman kenapa? Cuman sekarang ini lu udah dijodohin waktu lu masih kecil. Lu udah dijodohin sama anaknya Bang Rohim. Orang paling kaya di daerah Depok.